Oke ya coy, balik lagi bersama gua di sini. Jadi di konten gua hari ini gua akan membahas penyebab ayam cekrek. Cekrek itu ayamnya pilek ya coy, yang suaranya kayak ngorok gitu loh. Nah, jadi penyebab ayam cekrek itu yang pertama sekamnya pasti lembab itu coy, atau basah. Nah, yang kedua, ayam posisi tidur itu paruhnya kan ditempelin di sekam ya coy. Nah, itulah yang membuat ayam terjadi cekrek itu karena kenapa? Kan ayam itu kan posisi tidur itu kan paruhnya ditempelin di sekam ya coy. Nah, dia itu kan menghirup udara bau amonia. Nah, itulah yang bikin ayam jadi cekrek. Nah, untuk cara menghindarinya itu sekamnya rajin-rajin diseset atau dibolak-balik ya coy. Terus sering disemprot juga. Di sini tuh kalau nyemprot pakai senyap ya coy, atau M4 juga bisa. M4 itu yang tulisannya EM sama angka 4 itu, yang warnanya coklat coy. Itu bisa juga buat obat ayam, bisa juga buat ngilangin bau amonia. Nah, jadi itu coy, kita harus menghindari yang namanya ayam cekrek ya coy, karena sangat berpengaruh. Nah, jadi pembahasannya gitu aja ya coy. Jadi dampak ayam cekrek itu yang pertama pasti dari sekamnya lembab atau basah. Sekam kalau basah itu coy pasti bau banget, bau menyengat. Nah, itulah bau yang dinamakan bau amonia. Dan yang kedua tadi itu sangat berpengaruh sekali coy sama ayam, terutama posisi ayam tidur itu kan paruhnya pasti ditempelin di sekam coy. Kita ambil satu contoh ya coy, kita cari ayam yang lagi tidur. Nah, ini bisa kita lihat ayam itu tidur posisi kayak gitu coy. Nah, ini yang bikin, nah itu kan bisa kita lihat kan posisi ayam tidur paruhnya ditempelin di sekam coy, bahkan itu malah dimasukin. Nah, jadi itu coy, itu sangat berpengaruh sekali ya coy. Dia kan tidur sambil bernapas ya coy, yang dia hirup itu bau amonia, apalagi itu pas posisi sekamnya lembab. Nah, itulah yang akan terjadi, pasti ayam itu cekrek coy. Nah, solusi untuk menghindarinya yaitu coy, kita harus rajin menyeset atau membolak-balikan sekam biar tidak bau coy, karena kan sekam ini kan tebel ya coy. Kalau nanti dibolak-balik itu kan yang sekam masih bagus itu kan dia ke atas. Oke ya coy, jadi pembahasan gua cukup
sampai di sini aja ya. Next video gua akan bahas lagi tentang dunia perayaman. Oke ya coy, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke, see you, goodbye.